Dimapur pen kewang atrak tarabasa toll gate adungalong cephale phak. Gari kewek ahut kamek I jongsi do pute kacheri kenang sot. Kalite mek I pen kewek pute kisung jetong lok tatek. Sonsi kidam tang ni final kep ajo por phai krehini alom utor borbil loring thepi outpost ke parlo tarabasa toll gate adung Dimapur pen kewang bom NL07AA1800 atrak men kopai galang no pena jok cephale pon phak bonta kopai ke me pena jok kate baratum abang areng hu keso awe lang non amat mate bertak endun bom puna hut utor mobil lorong thipi outpost atum pensi ceparadeng ponlo pholoni pen pinchong rompi report berta live